suasananya malam bro, jualan sampai pagi, sampai jam 4 pagi bro. Ya bagi pecinta-pecinta bakso yang lapar tengah malam, di Jalan Kartini ada bakso Mas Dul. Jalannya sepi bro, jalannya sepi teman-teman, sepi. Bagi yang peminat bakso, silakan. Di Jalan Kartini buka 24 jam. Terima kasih. Ini himbauan dari bagi peminat bakso. Terima kasih teman-teman. Semoga yang bagian perutnya lapar silakan langsung menuju Jalan Kartini. Terima kasih.